Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumi killorneqanngivissumik aallaqqaataaniinnaaneralu. Immiussisussaavunga, computer ajutooqqaavikkami kingulleq video sanasara, sunerami eksporterereerakku ajortikkami. Taava massakkut tappika opgradererpara. Neriullunga suut tamaat annaasimassanagu. Annaagunarpakka suut tamaat ima tuaviuutingaarakku ajutoorunarpara kisianni una ullumikkut saqqummiisoq killorneqartussaannginnami. Mobiilera sianerpoq inuit isaalerpata taakku piiarsinnaanngilakka. Qanoq ilisinnaanagillu. Massakkut e.l.f.-iminngaanniit eyelid primer atorpara. Nunguliivikkami annikitsuararsuuvoq. Taanna atunngikkukku nalunngilara qanoq oqartarnersunga. Øjenskygge atukkakku tamarmik sivisuumik atasinnaaneq ajorami. Qanorluunniit pitsaatigigaluarpata. Amera orsupalittuugami isikkalu. Taamaattuaannaq. Taava massakkut kiinara aamma primissavara. Nakkaalereerpoq aasiit tamakku peersimassagaluarpakka killortaraluarukkit. Killorniaraluarukku imannagu. Sapaassuup siulliani pilluaritsi. Pikkunaappallaannginniassammat oqalunniaannavippunga. Allarterigaangama videomi ilaannisaannarami imaallaat qanoq piareersavittarnersunga takussuarsi. Tuaviukanneraluarpara naluara halv timioriasaassanersoq nalinginnaasumik eqqissiivillunga suliarerusuttarakkit pinnersaatikka. Paint Pot atorpara Soft Ochre. Danmarkiliassagussi, nunani allaniissagussiluunniit øjenskygge atasinnaasanngippata misilinniarisiuk uanga. Pitaarigakkulu pinnersarnerit tamaasa atortuaannavippara. Taavalu naluara takusinnaanerit. Taamarsuaq suli, affaaluunniit suli atornikuunngilara. Aali atortuaannavillunga allat pigaakka aamma. Taakkua atorpiannginnerugakkit una qalipaataa uanga nuannarinerugakku kajukujuttoq. Sukkulaajusaq isinniittoq peertaramigit. Tarrarsuuteqannginnama uanga ataatungaalaannguanik ikunga isigisartorujuuvunga. Ullumikkut misilissavara Clarinsiminngaanneersoq, autofokuseq. Naa, Truly Matte Foundation. Imaattoq. Aatsaavissuaq misilisarpara. Soorlu naammakkallartoq. Tarrarsuut. Ima amera orsupalikkaluartoq dehydrereqqalaarami. Nipoqqutanngivippoq. Allaanngilarluunniit foundationeqqanani. Taava concealer atussavara MAC-iminngaanneersoq. Taava una waterproofiusorujussuugami iluarinerpaasarpara atussallugu. Allaalluunniit immaqa atorsinnaagaluarpara, basetut uunga atukkakku. Usi aamma aqagu. Aqagu killortilerpunga naatsuaqqat nujaqaqqilissuunga nujakka ullumikkut inuulluaqqusinnaavasi. Uanga takisuut nujaqarsinnaanngilanga eqiagilluinnarpara. Nujat katagartut eqiagaakka qileqqakataqaanga. Immaqa illit takisuut nuannaraatit kisianni uannuunngilaq. Meeraallunga nulukka angullugit nujaqartarnikuugama. Anaanama nuannarisorujorujorujussuugamigit. Naatsumik nujaqarusukkaluartunga nujaqartitaasarnikuunnginnama taava Nuannaartorisarnikorujuuakka naatsuaqqinnuillu. Namminerlu aqussinnaanngorakku nujakka qanoq takitigissanersut, naatsuaqqinneq nujaqarnikuuvunga. Aatsaavissuaq taama takitigeqqipput. Massakkut uku pitaareqqammeriarakkit assut nuannarigakku, atussallugit, Naked atoqqaassavara una qalipaat sukkulaajusaq qaamasoq, illit taarnerusumik ameqaruit, taarnerusinnaavutit, kisianni uanga una overgangia kusanarninngorniarlugu atortarpara, taanna uani tulluartorujuugami. Peqittarfia sumut øjenskygge atugassakka killitsissanerlugit tassunga inissittarpara. Aana. E55 tigussavara, taava Vice 2-mi una Derailed Taupe qalipaataa una. Taanna atussavara. Qalipaataa ikkutippajuinnarpara kusanarpallaanngitsumik. Akulerutissamaarakkit. Taava aallaqqaammut qalipaasernagu akulerussuuteqqaassavakka. Suna tamarmi killartaraluarakku ila qalipaataa tiguniasaarneri sukujuit. Ullumikkut tamarmik ilaapput. Taava qalipaateqanngilaq una. Taava akulerussuutilluaannassuaq. Taava una qalipaataa katannerulaarami ikkulluarsimannginnakkit ilaqqilaarpara. Qalipaat ilissi nuannarinerpaajuisiuk isinut atussallugit? Qalipaat suna nuannarinerpaavisiuk isinut atussallugit, taamanna oqarniarlugu. Virgin ajunngilaq. Taava nutaamik tigusilaariarlunga arra. Taava Taupe una aappaluarneruvoq qillaraarnerullunilu. Uani qaqorpasittorujuuvoq, aappaluarnerulaaraluarpoq. Taupe atussavara. Taavalu isima aallartiffianut inissillugu. Usequlliit qanoq ingaasigit? Nalunngilara ilaanni qorsupalissinnaasartut, kisianni nunatsinni ima peerineq taama pitsaatigisumik nassaarfiunnginnami. Uangalu professionaliunanga aamma ilinniarnikuunagit asuli marsernerinnanni qanoq inississinnaanerlugit paasivakka. Taava Chaneliminngaanneersoq una streg, long lasting eyeliner. Stylo Use. Asuk. Qanoq taasarnerpaat. Allakkumaarpara ataatungaani. Nummer 84 Taupe, Taupe uanga qalipaatinik nuannarinerpaarpaajuara isinnut. Maluginiarnikuuakka kikkunnut tamanut tulluartorujuit. Ilai Taupe qalipaatai kissalaarnerugamik ilai nillataarnerullutik, taamaammat kikkunnut tamanut atorsinnaapput, taavalu smokey eyesiusinnaallutik imaluunniit Taupe una qalipaat qaamanerugaluaruni ulluinnarsiutaasinnaallutik. Taava taama stregimik immaqa atuitigivunga, inuutillunga stregertuaannannginnama. Taava taanna una atugara tunutsilaariarlugu, Qalipaateqataa taanna ikkutilaaginnassaaq. Taava qallukka minittuaannarakkit immikkut videoqareeriarmat, nutaarpassuit isiginnaartartut apeqqutigiuarmassuk kiisami takunialerparsi. Taamarsuaq suliarineq ajoraluarpakka. Ulluinnarni pinnersaateqanngitsorujorujorujuuvoq maanga nuukkatta maluginiarpara aali pinnersarfittaarnikuullunga. Taava kiinama sinnera ipallalaariarlugu una Tickle Pink. Qalipaataa taamarsuaq sorujuunngikkaluarpoq uani kisianni qalipaataa kusanartorujuuvoq uani. Taava børste una F30 kiinnanut atorsinnaavaa. Kiinaq uummarsalaaginnarlugu singorsaatinik tassa iluarinarpara paasisakka e.l.f.-iminngaanneerput. MAC-inik peqaraluarpara MAC-illuunniit atorpianngilakka. Qalipaatinik toqqagassaqarnerugama e.l.f.-iminngaanniit akikillutillu, iluarlutillu. Taava 15 kroniinnaqarunarlutik. Qalipaatigilluariaramillu aamma kikkunnut tamanut nassaassaqarluni aappaluttoqarpoq. Aamma kusanartorujummik taarnerusunik amilinnut uanga atorsinnaasarpara contourerlunga ataatungaani naamaanni soorlu. Maybelline Master Drama-minngaanneersoq Ultra Black. Atussuara. Taava ullumikkut Dioriminngaanneersoq pudderi atussuakka isima ataanut qalipaatigisseqqinniassammata. Taava contourilaassavara massakkut ullumikkut una atorlugu taanna atorpiarneq ajorakku contourerlunga mauve iluarnerusoq. Sleekiminngaanneersoq contour atorpara. Ulluinnarsiutikka kiinnamoortut ullumikkut atorpakka foundation minillugu. Ataatungaa ilanngutilaarlugu. Ullumikkut mascara atussuara. Chaneliminngaanneersoq Inimitable Waterproof. Iluarinarpaasama ilagivaat. Qallilaaginnarpakka qimeriaasalerniarami. Ilikkareerparsi immaqa suna iluarinarpaanera. Qimeriaataa. Taasikkut. MAC-iminngaanneersoq atorpara Angel. Ullumikkut uku atussuakka. Nummer 1 atoreernikuuakka siornatigut. Ingerlaannaq uanga iginneq ajorakku mascarilerneq ajorakku qimeriaasat atukkakka. Tassa naammassivunga sorujuunngikkaluarpoq aamma immaqa ilissinni takisorujuuvoq. Neriullunga immaqa ilimanarpoq ilaat piiarsimassagikka. Naamik 40 minutsit takivallaarujorujorujuppoq. Nå, ajunngilaq. Imaassinnaavoq ilitsersuusiariinnariga oqalunnerparparpissuakka piiarlugit, naamik 40 minutsit takivallaamik kisianni sapaassioorluarisi takoqqiliivippugut. Ajunngikkisi takuss, bye.